Burada kur. Ya bir şey dokunmuş buraya. Ayağıma yapıştı. Ana ben şey diyecektim. Seviler diyecek bir şey var mı? Anne şu el tohuma bir gitmen mi? Niye? Hem perdeyi nasıl alacaksın? Tamam mı? Hem de bir adamın sapı bozulmuş olmuyor, onu alacağım. Onu da konu. Değil kızım, perdeler yıkandı. Ben geberiyorum, sabahtan beri temizlik yapıyorum. Nerede? Kalksın mı gideyim? Yürüyüşe devam şey var. Ben diyecektim, yürüyüş de geberiyor, her yer uzak. Evet şey var. Yürüyüştür. Yürüyüştür. Ayırma gözlüğünü. İçeride ilacım var mı? Bak bakalım. Senin gözlüğüne ne oldu kız? Camı kırıldı. Bende galiba miyop var ya. Uzanmıyor mu? Miyop tamamen uzanıp geliyor. Uzan. Şu gözümde miyop var galiba. Pazartesi günü yazılım veya şeyin var mı? Salı günü. Ha, bitti yazılarım her şey. İkinci bitti değil mi? Tamam. Birinci bitti. İkinciye daha çok var. Bilmiyor musun? Zaten rapor da alacak yazılan. Ne yok? Hı? Rapor işte rapor alıyorsun hastaneden gidiyorsun. Rapor aldığın zaman okusan yok yazıyor. Evet. Şuna bak. Yani bir mazeretin oluyor. Ayağım uçtu. Ayağım uçtu. Yani bu kayısı benim evdekinden değil ya. Aynen. Çok güzelmiş. Ha? Benim getirdiğimden değil bu. Bilmiyorum, ben de şurasını da açtım. Küçük mi yaptın? Yumurtanın vakfısını yaptım. Anneme onu bir kavanoz hediye verdim ben. Çok değil yumurtanın O Ama orada mı yaptın? Ben kendi evimde mi yaptım? Orada yaptım. Ben Ben onu onunla biliyorum, yetiştim. değil mi? Ben unutuyorum, doğru. O da çok güzel. Bunların bahçesini. Hiç böyle bilmedim bunu. Hafif şeydi bu. Hafif içinde ve şey. Şimdi yeniden yaptım. Hadi onu da attılar. O da bahçeli miydi? Hafif zeka yok bende. Ay kızım. Ama da çok yok. Ama sanki bir ağaçtan vardı. Yok, aklımda Bağda bir ağaç da vardı galiba. Evet evet. Benim getirdiğim bağdaki Benim o. ilaçlar işe yaramaya başlamış ya. Var. Çalışmaya başladı bayağı. Benim gidiyor zeka. Annem eve sohbet aldıydı en son. Ben de gittim bir gün önce evini temizledik. Pasta yaptım. Ondan sonra Furkan ameliyata gidiyordu. Burun ameliyatına giderken. Ameliyat günü Cuma günü. O gün de... Yok içine kır fark etmez. İçine dolu geçiyor. Ameliyattan olduğu için o gün sohbet gidemedim. Bir gün öncesinde gittim. Ama ben aklımdan yeriyle çıkmış. Sohbeti sordu alıyor mu diye. O da yok. En son dedi Mehtap geldi evi temizledi pasta yaptı falan. O zaman gelmişsin ya. Sağ olsun dua eline sağlık gelin hanım falan dedi ya. Ben unuttum gitti. Ben mi gelmiştim? Diyeceğim. Bu gelin gerizekalı mı diyecekler. Ha he dedim ben. Hiç hatırlamıyorum bile yalnız. Yemeğe gitmiş aklımda. Ne yaptıydı? Pastayı yaptın. Yani sağ bugün konuştuklarımızı ben sayayım. Kek, poğaça. Ama bir şeye sinir olmuyor her şey unutuyorum. Bak iş yerimi çok unutuyorum. Çünkü karşıma alamıyorum, kavga edemiyorum, içime atıyorum ya. Orada kilitlenip kalıyorum. Şimdi şöyle bir Ben şey. yerini azmayın unutmuşsun. aslında. Bana teşekkür ediyor. Ben ne yaptım ki diyor. Daha bir çünkü şey düşünüyorum. Daha ne kadar güzel düşebiliyorum. Ve siz olmadan da yaşayabiliyorum. Önceden huzursuz. Nasıl?